xefia Estadu ba nasaun sira iha rai-li'ur ne'e importante ba Estadu Timor-Leste, hodi manán simpatia nasaun seluk atu bele mai investe iha rai-laran. Vise-Xefe Bankada CNRT, Deputadu Patrocínio Fernandes hateten, viajen Prezidente Repúblika ba rai-li'ur sai importante, tanba bele hadi'a imajen país Timor-Leste nian, ne'ebé la iha órgaun ida mak bele impede viajen Prezidente Repúblika nian ba estranjeiru. Patrocínio hato'o asuntu ne'e liga ho bankada opozisaun nia deklarasaun iha diskusaun plenária semana kotuk liubá katak, Xefe Estadu nia kadeira servisu la'ós iha Aitarak laran ona, maibé iha aviaun laran. Prezidente da Repúblika ne'e, além de nia nu'udar xefe do Estadu ba ita-nia rai, nia mós nu'udar xefe dos diplomatas. Xefe dos diplomatas ne'ebé bele enkoraja ita-nia diplomatas sira hotu iha países sira seluk ne'ebé bele halo di'ak liu, oinsá maka halo komunikasaun polítika di'ak liuliu liga ba ita-nia polítika esterna ne'e, hodi bele hetan fila fali simpatia internasionál ke liuliu ba nasoens sira ne'ebé ita iha relasaun diplomátika. Entaun, iha momentu sira hanesan ne'e, Prezidente Repúblika ninia prezensa iha nasoens sira-ne'e ne'e é importante para atu fanu fila fali, atu hadi'a fila fali relasaun diplomátiku sira ho nasaun sira seluk. Hodi nune'e ita bele dada fila fali simpatia nasoens sira seluk, la'ós de'it ba kuandu ita hetan ona simpatia husi nasoens sira seluk ne'e, la'ós de'it ninia implikasaun ba ita-nia relasaun diplomátika, maibé mós iha ninia implikasaun ba ita-nia relasaun ekonómiku. Ita presiza, se ema tau ona konfiansa mai ita, ita-nia rai, entaun sira fiar ita katak iha seguransa, iha estabilidade, iha promosaun ba valores demokrasia di'ak, ema hotu hakarak atu bele mai investe iha ita-nia rai. Bainhira sira hakarak atu mai investe iha ita-nia rai, foin mak ida-ne'e hanesan parte sira ne'ebé atu dudu ita-nia ekonomia ne'e la'o. Tanba ne'e duni preokupasaun bankada Fretilin nian ne'e bele iha razaun atu tau iha diskusaun públiku. Maibé mós, Prezidente da Repúblika ninia servisu sira sai ba liur, ne'e mós importante ba ita-nia país, ba ita-nia. Hahú husi tinan 2017, kuaze Estadu Timor-Leste nia relasaun diplomátika ho nasaun sira seluk, komunikasaun ladún di'ak, tanba polítika rai-laran no implementasaun demokrasia hamihis nasaun sira seluk barak bele menus konfiansa mai Timor-Leste. Nune'e la iha órgaun seluk ne'ebé iha kompeténsia atu impede ka hapara viajen Xefe Estadu nian ba rai-liur, tanba Xefe Estadu bá ho intensaun ida atu hadi'a fila fali imajen Timor-Leste nian iha mundu nia matan. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.